Sifuna incwadi Luka ichapter ngo-4 ivesi yaqala. Enhla verse 1 kunesihloko ukulingwa kukaYesu. Ukulingwa kwabani na? KukaYesu. KukaYesu. uYesu thatha nalo simamkeleyo nguye nolingwayo. Ukulingwa kukaYesu. Hallelujah. Elapha emhlabeni walingwa. Ukulingwa ukuthina ithi the temptation of Jesus. Izinto ezikuthentayo. Izinto ezikuthentayo yani. Izinto ezifuna uzenze okanye izinto osifuna uzenze zibe ziphume ecaleni zingelikho eceleni likaThixo. Lithi izwi lenkosi walingwa noYesu ekhona apha emhlabeni. Sizazifunda izilingo ezalinga uYesu ekhona emhlabeni. Walingwa ngantoni ukuze sisijonge nathi ngoba njengoba silingwa walingwa uYesu kuqala. Hallelujah. Hallelujah. Ujonga nyalo ujonga hayi eDisemba ndiyeva manje ndiyalingeka bazalwane. Yini ke ndiyalingeka? Walingwa uYesu kuqala. Uthi ujonga ukuba abazalwane bakho bashiyeka apha, abazalwane bashiye Samora, ndiyalingeka nasi isilingo. Walingwa uYesu kuqala. Isilingo nathi sizawulingwa. Azukayithatha isilima asiniswanga zathatha zawabeka ezulwini selapha emhlabeni izilingo mntaka sifayini sawuhlangabezana nazo. Funda ke mina. Verse 1. Yeah. uYesu wabuya eJordani ezele ngumoya oyingcwele. Nkosi yami. Wajikeleza enhlango ekhokelwa ngumoya iintsuku ezimashumi-4 elingwa abangcwele before nje sizifunde nje izilingo zikaYesu. Ndifuna nje sibambe nje le ndawo sisanda yokuba uYesu wayezele wayegcwele ngumoya oyingcwele. Elingwa nje nguSathana ugcwele mntakasifayira. Wayegcwele wayezele ngumoya oyingcwele. Phela lo verse wami. uYesu wabuya eJordani ezele ngumoya oyingcwele. Ezele ngumoya oyingcwele. That's why isihloko sitsho ndizithi umzalwane nomzalwane ufuneke abhaptizwe ngumoya oyingcwele ngamandla kaThixo, agcwaliswe. Lithi iBhayibhile wayezelwe ngumoya oyingcwele. uYesu wabuya eJordani ezele ngumoya oyingcwele. Ezele ngumoya oyingcwele, egcwele ngamanye amazwi ngumoya oyingcwele. Hallelujah. Uyabona eyona nto isokolisa ikholwa mntakasifayiri ukubhudana nomoya oyingcwele kungafumani uHoly Spirit. Uyabona nyana xa ungamfumananga umoya oyingcwele waginjakala kumoya oyingcwele uzaba likholwa elihlulekayo neliyinhlupho nelithemtayo lithemteke ngamaxesha onke. Hallelujah. Uzaba likholwa elikhatheka lula. Uzaba likholwa elibona yonke into ilungile nezingalunganga wayele kuzo. Uzaba likholwa elingaxhomekekanga kuThixo kodwa lixhomekeke kakhulu ebantwini. Uzoba likholwa elingathembanga uJesu njengenkosi nomsindisi kodwa elithembe icawe. Kanti ungazalwanga, ungazelanga ngumoya oyingcwele, uzoba likholwa elikhonza uThixo isimo kasivuma. Uzoba likholwa elimkhonza uThixo xa ungekho festive. Hallelujah. Kodwa lithi izwi lenkosi ezele ngumoya oyingcwele uJesu. Elingwa nje efikelwa zezi zilingo ugcwele ngamandla kaThixo. Hallelujah.
ngibona ngoku siyasifala nalapha enkonzweni bayahamba abazalwane abanye sebese Eastern Cape abanye sebese Joburg abanye sebelapha nalapha abantu abazawusurvive ngabantu abagcwele umoya oyingcwele abantu abazawubuya besathi uYesu inkosi uyasindisa haleluya besamile besathetha lento beyithetha ngiyakophelile ngabantu abahamba noHoly Spirit haleluya uthi into abantu bekhathwa kangaka ngabantu nonyaka bekhathwa ngabaprofeti belahlwa ngapha nalapha beprofeta bexolisa betelela izinto kodwa kukhona abagcwalanga kumeyigcwele ngoba xa uzele uHoly Spirit ithi sathethwa ukhawuleza imfo kwakho ayinjina bakathixo xa isolunga ngoba uzelwe umuntu ugcwele uHoly Spirit haleluya anyukele inhlangu Yesu esigcwele ngomoya oyingcwele haleluya haleluya ngicela yabantu lethetha abantu bathemba icawe kakhulu kunokuthemba uThixo abantu bathembe abantu uzibona ufuna ukugrogrisana ngabantu athi mina ngiphansi kwabani bani ufuna ukugrogrisa wakwazi bathi ubishop ukhulu ngabayini balendoda haleluya uzele umoya oyingcwele ugcwele nguThixo uma uthi ndazana noYesu inkosi njengomsindisi isimo sivuma isimo singavumi kodwa uyimele inyaniso uyimele insindiso haleluya kanti Yesu qala ngomntana wasekhaya ayakha zonke izinto ezisehlelayo nathi singabantwana bakaThixo kungoba lesimamkeleyo wayenza amehlela yena qala kuzojonga uba isipindi usenaso sokuqhubeka sithi uYesu inkosi funda ke mama